إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Сийлахь волу АллахӀ Дала вайна Шен сийлахь долу дин делла. И дин, и неӀ бу баккъалла а и исбаьхьале йолу, даиман хин йолу, цкъа а дӀаер йоцуш йолу ялсамани чу гӀур волу. Ислам дина нийса и цхьа неӀ бу эцу хаза исбаьхьале йолу: «ما لا عين رأت، وما لا أذن سمعت، وما لا خطر على قلب بشر». Цхьаллиг цхьанна гина а доцуш долу хӀума шена чохь йолу ялсамани. Цхьаллиг цхьанна хезна а доцуш долу хӀума шена чохь долу ялсамани. Цхьаллиг цхьанна я даг чу ца диъна долу хӀума шена чохь долуш ялсамани ю иза. Цу ялсаманин тӀебоьду неӀ и ислам дин бу. Сийлахь волу АллахӀ Дала кхечанхьа ма-аллара: «إن الدين عند الله الإسلام». Баккъалла а Шена гергахь нийса дин иза ислам ду боху. «ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه». Нагахь санна ислам динехь доцуш кхечу динехь цо цхьа Ӏамал яхь, «لن يقبل منه», ша цуьнгара и цкъа а къобалйийр яц боху Дала. Аьлча хьо мел дика стаг хиларх, ахь мел чӀогӀа сагӀа даккхарх, ахь мел чӀогӀа хӀара дуьне кӀелхьардаьккхина хуьлийла, я цӀарах, я мацаллах, я хих, муьлххачу бохамах, «لن يقبل منه». Хьоьгара ша цкъа а къобалдийр дац боху нагахь санна хьо ислам динехь вацахь. Иштта кхечанхьа Дала ма-аллара: «وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا». Ша тӀекхечира цара йина йолчу яккхий Ӏамалшна, амма церан Ӏамалш ша мохо чан санна дӀасакхиссира. Лаьмнаш санна яккхий яра церан Ӏамалш. Лаьмнаш санна яккхий яра церан Ӏамалш. Амма ша мохо чан санна дӀасакхиссира и Ӏамалш. ХӀунда? Ислам динехь болуш йина яцара цара. Цундела керста наха а до дика, сагӀа а доккху цара. Нахана гӀо а до цара. Иштта дуьненан бохам ца беш берш а бу. Нохчийн маттахь аьлча, диканаш а бу царах, эр ду-кх цунна. Амма церан дика цхьаллиг цхьана метте гӀур дац, хӀунда аьлча уьш ша боцун дера ислам динехь. Цундела АллахӀ Дала боху, Шена гергахь нийса долу дин, Ша къобалдина долу баккъал долу дин иза ислам ду. И ислам дина бохург хӀун ду, ал-ислам бохург хӀун ду, дукха болчу бусалба нахана цуьнан маьӀна ца хаьа. Ал-ислам бохург муьтӀахь хилар бохург ду шен Дална. ОхьатаьӀна иза, лай хилла цунна иза баккъал доггах. Дала цундела «لا إكراه في الدين» хӀунда боху, нуьцкъала яц ислам динехь. Ислам динехь нуьцкъала яц бохург хӀун ду? Дална ца оьшу хьо цхьа нуьцкъала хьа а валийна, хьоьга нуьцкъала шахӀадат даладайтар. Дална иштта оьшуш дац иза. Дална лаьа, ахь хьайна лаа а лууш, ахь хьайна ша веза а везаш, ахь доггах ислам дин тӀелаца. ХӀунда аьлча и ислам дин цӀена бу, цӀена дин ду иза. ЦӀена дин ду иза. «إن الله طيب لا يقبل إلا طيب». АллахӀ цӀена ву, шеца сакхт доцуш, цундела цуьнан Ӏамал цӀенниг лаьа шена я. Аьлча доггах, ша веза а везаш, нуьцкъала доцуш, лаа а лууш йина Ӏамал ю АллахӀ Дала хьан къобалйинарг. Нуьцкъала хьоьга тӀе топ хьажийна дайтина долу ламаз Дална оьшуш дац. Нуьцкъала хьоьга кхабийтина долу марха Дална оьшуш дац. Нуьцкъала хьоьга хьегийтина долу къа Дална оьшуш дац. Дална оьшуш дерг а хьуна ша веза а везаш, ахьа ша волчу ван са а туьйсуш, доггах а деш, хьоьга шегара хьу ахь диканне са а туьйсуш долу и Ӏамал еза АллахӀ Дална. Цундела АллахӀ Дала уьш кхечанхьа буьйцу: «ويرجون رحمة ربهم ويخافون سوء العذاب». Бу уьш шайн Деле къинхетаме сатуьйсуш. ХӀунда аьлча са хӀунда туьйсу цо? Мел дукха Ӏамал йича а, цунна хаьа, шена и ялсамане йогӀур йоций, цу АллахӀан къинхетамаца шена и ца хилахь. ХӀунда аьлча ялсамане яккха Ӏамал цхьаьнгге ялур яц. Пайхамаро ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, я шега а. Цо ма-аллара, цхьаллиг цхьаъ ялсамане гӀур вац шен Ӏамалца. Хьо гӀур вац, аьлла цо, ша гӀур вац, аьлла цо. ТӀаккха вай я мел генахь хир дара цигахь? Делан къинхетамаца бен. Цундела «ويرجون رحمة ربهم», шайн Делан къинхетамах сатуьйсу цара, «ويخافون سوء العذاب», иштта иза боьхачу жоьжахатан Ӏазабах кхера а кхоьру уьш. И шайна ма хилахьара бохуш. Цундела ислам дин иза сийлалла ю, иза дозалла ду, иза аманат ду. и ислам дин. Цундела эхарт дийнахь хьоьга, хьо чу дӀа а вале, хьан кошах хоттун дерг хӀун ду? Хьан Дела мила ву? Юха шолгӀа хаттар муьлхарг ду? Хьан дин хӀун ду? Хьан дин хӀун ду хоттур долуш ду хьоьга. Ахьа нагахь санна баккъалла доггах деза а дезаш, ахьа и тӀелаьцнехь, ахьа эр ду ислам аьлла. Хьоьга ала а лур ду, хьуна ала атта а хир ду. Тахана санна кхин а атта, хӀунда ахьа доггах тӀелаьцна дела, хӀунда ахьа доггах хьо цу ислам дин чу ваьлла дела. Амма мунепакъ лелийнехь ахь, я хила а ца хиллехь хьо, амма хаьа кхунна ислам дин хилли, хьоьга ала лур дац. Дала иштта кхечанхьа ма-аллара: «يوم يدعون إلى السجود فلا يستطيعون، خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة، وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون». Эхарт дийнахь кхойкхур бу боху нах сужуде гӀо аьлла. Амма цхьаберш бахалур бац. Цхьаберш бахалур бац сужуде. Дуьнен чохь сужуд дина болу нах а бахалур бац цхьаберш. ХӀунда? Мунапикъаллина. «يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا». Нахана гайтархьама деш хилла цара и сужуд. Цундела гӀур бац уьш ялсамане. Цундела далур дац цаьрга сужуд. Ткъа хӀунда далур дац боху цаьрга, амма луур ду царна боху цигахь. ХӀунда аьлча эццахь сужуд динарг кӀелхьарволуш ву. КӀелхьарволуш ву, и жоьжахатех воьдуш ву и ялсамане. Амма цхьаболчаьрга цигахь сужуд далур дац. ХӀунда? Дуьнен чохь цара сужуд ца дина дела, я динехь а доггах ца дина дела иза. ХӀунда далур дац боху цаьрга? ДегӀан чу боьгӀна богӀамаш хир бу боху церан, уьш ша саца соттуьйтуш. ХӀунда? Доггах ца хилла церан хӀума. Цундела ислам дин иза деза а дезаш, я АллахӀ, хьо цхьаъ ву, ахьа хьайна деза а дезаш, айхьа къобалдина даийтина хӀара хьан дин ду, хӀара ас тӀе а лоцу, деза а дезаш, хӀара ас лела а до, хӀара ас кхин дӀа а хьо, хӀара ас лардо, хӀара ас дӀа а хӀоттадо, хӀокхунна тӀехь ас къа а хьоьгу олахь, тӀаккха и хаза исбаьхьалле йолу и ялсамани чу кхочу хьо. Шена чохь хаза совданаш долуш йолу, шена чохь бес-бесара кеп-кепара стоьмаш болуш йолу. И ялсамани муха ю аьлча, цхьа оза ахь кхаьллина болу чам кхин кхоллур боцуш, хӀора Ӏаж шен-шен чам болуш, хӀора кемсийн кам, хӀора цуьнан буьртиг шен-шен чам болуш, цхьа оза ахь биънарг кхин цкъа а баа ца бууш. ХӀунда? Дукха диъча моз къахьло дела, аьлча хьуна цхьацца чам а кӀорда ца байта. АллахӀ Дала оццул чӀогӀа исбаьхьалле хаза кхоьллина ю и ялсамани. Аьлча хьуна кӀорда ца дайта. Иштта хаза хьур-мехкарий бу цигахь, хӀусамаш ю цигахь, шахӀидан луш куй бу цигахь. Цу шахӀидан луш болу куйна тӀехь болу цхьа баьӀиг, цхьа жовхӀар, иза хӀокху дуьнен чохь мел долу хӀуманал а, хӀокху дуьненал а деза ду. Оццул мехала ду иза. Я цу хьурал-Ӏийно тӀекхуссуш йолу хӀума шен хазаллина. Иза а хӀокху дуьнен чохь мел долу хӀуманал а еза ю. Оццула сийлахь долу и ниӀматаш ло АллахӀ Дала хьуна. ТӀаккха ша хьурал-Ӏийн муха хир яра? Амма и шадерриге АллахӀ Дала хьуна луш ма ду, хьо ислам дин чохь хиллехь а, доггах хила ма веззара. Ӏумарс аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Вай къам ду, АллахӀ Дала сий дина, сий хьалаайина ислам динца. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ислам динца бен хьоьга сий хьалаайалуш дац, я хьан сий хьаладолуш дац. «تعز من تشاء وتذل من تشاء». Хьайна луучун сий хьалаой ахь, хьайна луучун сий охьадоккху ахь. Боху Дала Къуръан чохь а, ийман диллина болчу наха олу. Аьлча АллахӀ Дала шен сий хьаладаккха лууш волу стеге цуьнга ийман дуьллуьйту доггах а. Амма АллахӀ Дала цуьнан сий охьадаккха лаахь а, цу иза ийманах дӀаваккха. Цу кепара АллахӀ Дала нагахь санна хьуна сий хила лаахь а, хьан сий хьалаойу цо. Амма муха? Ислам динца. Хьуна и дезарца, ахь и ледарца, ахь и леладарца, ахь и дӀахӀоттадарца, ахь цу тӀехь къахьегарца. Цундела АллахӀ Дала даиман меттиг ло вайна, массо а чу хенахь, заманахь а, массо а пайхамар волчу хенахь, Ӏалайхимуссалату вассалам, АллахӀ Дала меттиг белла. Нахана цкъа делахь аша и тӀелоцу ца лоцу аьлла, шозлагӀа делахь тӀелаьцначарна а АллахӀ Дала уьш зийна, кхидӀа аша эцу ислам динан гӀо до я ца до аьлла. Цундела, масала, Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, «من أنصاري إلى الله», аьлла цо, хьан до аша шена гӀо Далла гергахь, хӀара ислам кхидӀа дӀадаржош, дӀахьуш, дӀакхоьхьуш? «نحن أنصار الله», аьлла цара, шаьш гӀо дийр ду хьуна аьлла. Цу кепара Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан сахьабаш дӀа а хӀиттина, гӀо дина цунна, и ислам дин даржош, и АллахӀ Дела цхьаъ хилар даржош, цу ширкана дуьхьал бевлла. Цу тӀехь чекх а бевлла уьш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Бусалба стаг даиманна къахьоьгуш хила везаш хилара, даиман къахьоьгуш хила везаш хилара и ислам динца. Дин чохь къахьоьгу цо, и дин дӀахӀоттош къахьоьгу цо. И деза цунна, и массарна даржо гӀерташ. ХӀунда и ислам динций бен кхечу агӀор сий хуьлуш дац. Кхечу агӀор сий хуьлуш дац. АллахӀ Дала оццул вайна сийлахь хьадаийтина ду иза. Ма-аллара, кошахь хьоьга хоттур долуш ма ду, хьан дин хӀун ду аьлла. Ахь иза маца эр ду? Бага буьззина, ойхьаза, майра, ала а луш, атта а олуш ахь маца эр долуш ду хьуна аьлча, ахь иза дуьнен чохь доггах лелийнехь. Амма мунафикъ наха ма олу, шаьш бусалба бу, делахь а цаьрга алалур дац, цул совнаха уьш хир бу في الدرك الأسفل من النار, жоьжахатин уггар лахара тӀегӀан тӀехь. Аьлча уггар доккха Ӏазап, уггар ирча Ӏазап, уггар боьха Ӏазап уьш шех мунапикъан хир долуш ду. Цу кепара цу мунапикъал лакхахь хир бу жуьгтий а. Дуьнен тӀехь массарна а ца безаш болу жуьгтий а царел лакхара хир бу. ЖаӀар динехь берш а царел лакхара хир бу. Иблис а царел лакхара тӀегӀан тӀехь хир ду. Аьлча иблисан чулла а чӀогӀа, хӀара ша долу хӀара боьхалла яржина лелаш долу, иблисалла а чӀогӀа Ӏазап хир долуш ду цу мунафикъ дагана. Ахь эр ду хӀунда? И иблисо-м ша муьтӀахь ца хуьлу аьлла, ша бусалба муьтӀахь ца хуьлу аьлла, дӀадахана ма ду, ша мила ду цо гайтина. Ша мила ду цо гайтина, цу иблисо шалхо лелош яц. Ша Ӏеса хуьлу, ша муьтӀахь ца хуьлу аьлла, дӀадахана иза. Цо лелош ерг шалхо яц, цо лелош ерг Ӏасалла ю, керстаналла ду. Аьлча ша мила ду цо билгалдаьккхина. Амма мунафикъ стага иза лечкъош ду. Ша ву бохуш вац иза. Цундела ислам дин цӀена деза. Ислам дин хӀума цӀена деза. Таханлерчу дийнахь вай галдаьлларг хӀун ду, вай къоман хилларг хӀун ду, кху дуьненан хилларг хӀун ду хьуна аьлча, и ислам дин хьалоцу, амма цу тӀехь чекх ца волу. Керста наха цундела даиманна вайца къуьйсуш ду иза. Ислам дин и муха ду хьуна аьлча, ахь ислам дин схьалаьцна, амма цара хьоьгара и дӀаийзадо. Ахь ислам дин схьалаьцна, цара хьоьгара и дӀаийзадо. И хьоьгара дӀаийзочуьра совцуш бац уьш. Кадетташ бу уьш даиман. Даиман кадетташ бу уьш. Хьо вай къоме хьаьжча, вай уггар лахара вайна дагадогӀуш дерг, вайна дагадогӀуш дерг. Вай 500 шо ду цу керста наха хьийзо, дойа. 500 шо ду. Вай я цӀера цхьаъ-уза даьхна Ӏаш дац. Вай цӀера шозза даьхна. Дуьххьара вай цӀера дахара 1846 шарахь цӀера даьхна вай. Шадерриге лаххьина. 1944 олу шарахь санна, шадерриге лаххьина цӀера даьхна вай. Таханлерчу дийнахь нохчий мичахь бу хьажал Ӏаш? Нохчий Урдунехь бу хьуна Ӏаш, нохчий Иракехь бу хьуна Ӏаш, нохчий Туркехь бу хьуна Ӏаш, нохчий Сирехь бу хьуна Ӏаш. Ярташ ехкина. Маца нохчий иштта Гуьржийн махкахь бу хьуна Ӏаш? Уьш хӀунда бахана, муха кхаьчна хьажал хьо? Хьуна шадерриге карор ма ду, уьш эцу керста наха арабаьхна бу шайн махкара. Церан шаберриге, церан божарий байа а байина, зударий, бераш, баккхий нах, заьӀап нах арабаьхна цара. Амма юха а бохуш, цхьаберш цӀа баьхкина, цхьаберш ца баьхкина. И цӀа баьхкинарш юха а цу Ӏедална муьтӀахь а хуьлий, царна балха дӀабоьлхуш. Аьлча шайн ислам дин шаьш тӀелаьцна долу цуьнан мах ца хаьа царна. Царна нагахь санна хаахьара буьззина мах, уьш болу ма беза дуьхьал бевр бара. Амма цу меттана уьш царна эскархой дӀабоьлху, царна балха дӀабоьлху. Аьлча эцу шен исламан сий охьадолийта цо. Эцу кепара шен кадетташ долу и цу керстаго и ислам дин дӀало цо, гӀарчӀоле хьа ца лоцу цо. Ткъа АллахӀ Дала муха боху: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Шен муьршах тасалойла шу гӀарчӀ аьлла чӀогӀа боху Дала. Хьалоцийла аша и, дӀа ма хоьцийла аша иза. Дала Яхьъя пайхамарга, Ӏалайхиссалам, муха боху иштта: «يا يحيى خذ الكتاب بقوة». ХӀай Яхьъя, ахь и жайна хьалоцийла гӀарчӀ аьлла. ДӀа ма хоьцийла ахь, къар ма лойла хьо, Ӏеха ма лойла хьо, вахка ма лойла хьо. Боху Дала цуьнга. Къар ца велла, Ӏеха ца велла, вахка ца велла иза. Эцу и Таврат, цу хенахь долу и жайна, цу тӀехь къар ца луш, вахка ца луш, Ӏеха ца луш, кхера ца луш, ша вейтина цо. Цара вен вийна иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и ислам дин ахь даим хьалаьцна лело дезаш хилар. Юха цул тӀаьхьа дуьххьалера Ӏаламан тӀом баьлча юха вай къам царна тӀаме дахара. А цара хӀун дира? Цара хӀун дира? Юха а Ӏедал хийца ма хи делла, цара керла веана волу паччахьо Ленинца ша волу Ӏеламстаг хьагулйина вийра. Ша волу имам хьагулвина вийра цо. Ша волу алиф девзаш волу стаг схьагулвина вийра цо. Ла, маьждигаш шадерриге дӀадехира цара. Маьждигаш шадерриге дӀадехира цара. Аьлча вай къомегара ислам дин лаххьина, уззина хьадаьккхира цара. Дегнашкахь бен ца дуьтуш. Дегнашкахь бен ца дуьтуш. Ислам дин хьахо ваьхьаш цхьа а ца хилира. КхидӀа кхин эрча делира иза. Маьждигаш дӀадаьхнера. Ткъа Дала муха боху аьлча, и маьждигаш, «ولولا دفع الله الناس». Цхьаболчу наха, кхиболу нах бух тухуш бацахь, «لهدمت». Дохор ма ду, боху Дала, «الصوامع والمساجد». И Далла Ӏибадат деш йолу меттигаш, маьждигаш, дохор ма ду, боху Дала. Хьажал, уьш севцира, дӀай духира. Уьш хӀунда бахана? Уьш хӀунда бахана тӀеме? Дуьххьалера Ӏаламан тӀом болчу хенахь. Шаьш селхана цӀера баьхна болу, шайн дай цӀера баьхна болу и керста стаг хӀунда ца вевза царна? ХӀунда боьлху уьш царна? Юха цул тӀаьхьа шолгӀа тӀом белира Ӏаламан. Юха а бахара уьш цига, царна тӀаме. ТӀаккха царах хӀун хилира? Царах хӀун хилира? ТӀамера схьа а эзош, 1944 олу шарахь, тӀамера схьа а эзош, тоьпаш етташ байира цара. Лазийнаш дарбан цӀийнера схьа а эзош, тоьпаш етташ цӀийнан тӀехьа байира цара. Аьлча хьажал, хьо цкъа а везар волуш ма вац цу керста стагана. Ахьа хьайн ислам дин лардан дезаш ду. Ахьа хьайн ислам дин Ӏалашдан дезаш ду. Иштта байа а байна, биснарш юха а цӀера бехира. ЦӀера цӀа даьхкира вай. Юха а хӀун дира? Вай и юха-юха деш ду и гӀалаташ. Юха а хӀун дира? Юха а вай афганца цара тӀом ма баьккхина, юха а нохчий цига тӀаме ихира. Шаьш кехаташ яздеш ихнаш бу, тхо дика цига бохуш. Ткъа цигахь бухахь бусалба нах бара. Бусалба, керста вала цигахь леташ, юха а бахара уьш. Аьлча цу бухахь верг мила ву ца хууш, цу керстах дӀа а кхетта бахара уьш. Хьажал, Ӏумарс муха боху, радияллаху Ӏанху: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Вай къам ду, цу АллахӀ Дала сий хьалаайина ислам динций. Сий хьалаайина ислам динций. «فمهما ابتغينا العزة في غيره أذلنا الله». Амма нагахь санна вай цуьнций доцуш, ислам динций доцуш, кхечу хӀуманца сий лоьхий вай, «أذلنا الله». АллахӀ Дала сий дойур ду вай боху. Цундела АллахӀ Дала кхечанхьа муха боху: «أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا». Цу керста нахегара сийлалла лоьхуш ду шу. Цу керста нахегара сий лоьхуш бу уьш, боху Дала. «فإن العزة لله جميعا». И ша йолу сийлалла шегахь ма ю, боху АллахӀ Дала. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, сийлалла АллахӀехь ю, Цуьнан динехь ю. Цундела диц ма де хьо мила ву, диц ма де хьан мостагӀа мила ву, диц ма де хьан дин хӀун ду, диц ма де иза, ларде иза. Цундела юха а вай цӀера дехира, цӀа даьхкира вай. Юха а царна эскаре оьху вай. Юха а церан тӀаме оьху вай. Вай маца кхетар долуш ду. Цундела АллахӀ Дала и сийсазалла дан вайна тӀера дӀа хӀунда ца йоккху? Юха а вай сагӀа дакъа хилла декъалуш ду. Вай и сийлалла хьан маца ялор ю? Вай ислам дин дуьххьара дуьззина хьан маца оьду? Цундела АллахӀ Дала муха боху: «ادخلوا في السلم كافة». Шу ислам дин чу догӀийла дуьззина, аххал доцуш, эхал аххал доцуш, жиммалла доцуш, дуьззина схьаоьцийла ислам дин. Дуьззина. Цундела АллахӀ Дала кхечанхьа дуьйцуш ма ду ийман диллина болчу нехан сифат. Ийман диллина болчу нехан сифат муха ду? Муха ду ийман диллина болчу нехан сифат? Вай дукха ма дийцина иза. Дера ду. Керста нахаца шога. Ийман диллина болчу нахаца кӀеда-мерза. Ткъа вай муха ду? Керста нахаца деладелла, декъаделла, мардеттелла, совгӀаташ дӀалуш, совгӀаташ схьалуш, хьесталуш. Ша хилла мелла дика хуьлуш, амма бусалба нахаца тӀаьхьаводий, дӀаводий, ваьлчий ца вуьтуш, вуьйш, чувуллуш, хьийзош, хӀаллаквеш. Юха ша бусалба ву олу. Хьажал, ислам дин маьӀна хийцина. Ислам дин маьӀна хийцина, и хийцинарг мила ву? И хийцинарг керста ву, цунна муьтӀахь хилларг мила ву? Цунна муьтӀахь хилларг бусалба ву. Цундела АллахӀ Дала ма боху, и ислам дин муш бу боху. «واعتصموا بحبل الله», боху Дала. Цундела эцу шен муьршах тасало чӀогӀа. ЧӀогӀа тасало цуьнах. ХӀунда? Хьоьгара и дӀаийзош иблис ду. Хьоьгара и дӀаийзош керста нах бу. «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Хьуна цкъа а реза хир ма бац я жуьгтий, я жаӀар динехь берш, хьо шайн дине валлалц. Хьо шайн дине виъча а ца хуьлу уьш реза. Хьажал, цу керстанаха вайна хӀун дира тӀаккха? Вайгара маьждигаш дӀадехира цара. Муха? ХӀаллакдарца. Шен бух тӀера дӀахьаькхира цара. Цара цу маьждигаш тӀехь сакъоьруш йолу меттигаш йира цара. Эшарш лоькхий кхидӀа. Вайна тӀаьххьара ма-гамега вай хӀун дира? Цара йина йолу меттигаш чу а оьхуш Ӏийра вай, самукъа а дуьйлуш. Селхана вай дайша доьттина долу маьждиг тахана чу а оьхуш лелла ду вай. Цара маьждигаш дӀа а даьхна, цу тӀехь йина йолу хӀума. Хьаьлчи сий охьаделира вай. ХӀунда? АллахӀ Дала шен муьршах тасало боху, тасадало вай. Дуьззина таса ма дала дезара. Цундела юха ламаз дӀадаьккхира цара вайгара, маьждиг дӀадаккхарца. ХӀунда? Бусалба нах вовшахкхеташ, цхьаьний жамаӀатехь ламаз деш бацахь, уьш тӀаккха уьйр йолуш ма ца хуьлу. Уьш бекъабелла ма бу. Ахь хьайн чохь ламаз, доцучо шен чохь ламаз. ДӀа ма долу. Ислам дин шуьгара дӀадолу. ХӀунда аьлча шу тоба йоцуш, жамаӀат йоцуш, шу хӀун ислам дин ду аша лелош дерг? ХӀунда аьлча ислам дин чу догӀуш ма ду шу цхьаъ хилар. Ткъа шу цхьаъ муха хуьлу, ахь хьайн, ахь хьайн, ахь хьайн ламаз до. Юха иза дуьсуш дуьсу. ХӀунда? Шу имам вац, шу къеде вац. ХӀунда? Шу иштта байина цо. ХӀаллакбина, чубоьхкина, дӀабаьхьна, мичахь бу ца хаьа. Хьераш чохь аьхна а бу уьш. Хьераш чохь ахьа а аьхна вай Ӏеламнах. Хьераш чохь аьхна вай имамаш. Къуръан деша хууш верг. Шена хууш верг хаийта а ца ваьхьаш, тӀехьаладаьллера. Амма и мостагӀалла вайна дицделла, цу керстаго вайца лелийна долу и мостагӀалла вайна дицделла, вайна и дицделла, вайна и дицделла. Таханлерчу дийнахь бу дийна, бежанаш санна шаьш чу боьттина, галеш санна шаьш тӀеттахьийна, стаг, зуда, кхин башхо йоцуш, чу тӀеттехьош шийлачу Ӏай. Вай махках дахар, таханлерчу дийнахь цу махкара а бевлла, юханехь цӀа а беана нах бу дицделла. Дицделла ваханчунна, дицделла шен ден-дена, шен ден-нанна динарг. Дицделла цигахь дуьнен чу бевлла цӀа баьхкина болчарна. И ислам дин иштта дац шуна. И ислам дин, иза нийса некъ бу. Цуьнах тасавала везаш волуш, и дукха беза безаш волуш, и ларбан безаш болуш, хьо дӀаваллалц. «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين», бо АллахӀ Дала. Ахь Ӏибадат дойла хьайн Далла, хьо валлалц, хьо кхалххалц, хьайна чуьра са дӀадаллалц. Шарахь, 5 шарахь, 10 шарахь, 100 шарахь дичи тоьуш дац и. Хьо дийна мел лу деш ду ахь АллахӀ Далла Ӏибадат. Хьо дийна мел лу деш ду ахь АллахӀан Ӏибадат. Цундела ислам дин АллахӀ Дала вайна даийтина дин ду иза. Ша реза волуш волу. Цу чохь хилча бен АллахӀ Дала хьан Ӏамал къобал еш йоцуш йолу. Амма Ӏумарс ма-аллара, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Вай къам ду АллахӀ Дала сий хьалаайина ислам динций. Ислам дин мел хаза ду. Цу чохь долу гӀиллакхаш мел хаза ду. Ислам дино хьуна Къуръанан чохь хьоьхуш ду. Стаг волчу хьошалла муха ваха веза тӀехь? Хьо хьошалла вахча стаге кхуза вистхилийла хьо, кхуза неӀ тухийла ахь. «وإذا قيل لكم ارجعوا فارجعوا». Амма хьайга дӀагӀо алахь, дӀагӀойла хьо. «هو أزكى لكم», иза дика ду шуна, и цӀена ду шуна, боху Дала. ХӀунда? И стаг шен чохь цхьа гӀуллакх деш хир ву, хьуна гайта йиш йоцуш хир ву иза, хьуна дийца йиш йоцуш кхин хӀуманаш хир ду цу чохь. Цундела хьайга дӀагӀо, хьо чу вийта йиш яц сан, сан ваша аьлча, новкъа а ца догӀуш, хала а ца хеташ, гӀийбат а ца деш, со хьенех волчу вахара, цо шо цу ца витира, ма тамашийна хӀума ду и ца бохуш. ДӀагӀо, боху Дала. Аьлча и кегий хӀуманаш тӀехь АллахӀ Дала вайна дуьйцуш ду. Оццул чӀогӀа хаза ду ислам дин. Жима а, доккха а, массо а хӀума. Цхьа а хӀума ца дитина, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина вац, вай Ӏакъидат жайнашкахь ма-дийццара. ХӀара хӀума дича, хьан сий хьала а дер далахь, хӀара хӀума дича, хьан сий охьа а дер долуш долу хӀума дуй, и шиъ а билгалдаьккхина бен. ГӀиллакхаш тӀехь хьашта волчу вахча, бер дакхадар, бер кхиадар, ялаяр, яхийтар, йохкар, эцар, декхар далар, пачхьалкх хӀоттаяр, паччахь хӀоттор, ша долу хӀума ислам дино жимачунна тӀера доккхачунна кхаччалц хьан билгалдаьккхина охьадиллина ду. Цу кепара: «إن الدين عند الله الإسلام». АллахӀна гергахь долу бакъдолу дин иза ислам дин ду. Цундела ислам дин лардан дезаш ду. Цунах кадетташ болу керста нах, уьш бух тоха безаш бу. Керста наха даиман кадетта. Даиманна цара сий охьадаккха гӀерташ хуьлу уьш ислам дин. Сий охьадаккха гӀерташ хуьлу уьш бусалбанех. «يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم وبأفعالهم». Бу и керста нах лууш даиманна цу ислам дин нур, цу АллахӀан нур, и ийман дӀадайа, охьатаӀо, къайладаккха, дӀакъовла лууш. Ткъа амма АллахӀ Дала хӀун боху? Ша реза вац шен нур дузъяр бен. Дала нур шен дузур ду, шен ислам дин дузур ду, хьоьца я хьо воцуш. والله أعلم. أستغفر الله وأتوب إليه. Сийлахь волу АллахӀ Дала кхидӀа боху: «وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفن في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم». Ша дош делла боху АллахӀ Дала. Ийман диллина дика Ӏамал еш болчу нахана, ислам динах тасабеллачу нахана, царна ша меттиг лур ма ю. Царна ша дарж лур ма ду. «وليمكنن». Ша царна меттиг лур ма ю, ког хӀотто, майра уьш Ӏа, паргӀат уьш дӀабийша, хьалагӀитта шайн дин леладан. Вай хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, вай даиманна дӀасакхиссина. ХӀунда хьуна аьлча, цу керста нахана муьтӀахь а ца хуьлуш, гӀарчӀ аьлла, царна дуьхьал довла дезаш ду. Шен дин лардан дезаш ду. Керста нахе ша левайта мегар дац. Ахь царна дуьхьал хӀума ца леладахь, царна муьтӀахь ма хила. Царна балха ма гӀо. Цара аьлларг ма де. Церан хьукам ма леладе. Царна Ӏеса хила. Царах ма Ӏехало. Цара луш йолу кепеках, цара луш долу даржах. ХӀунда аьлча, ла илахӀа иллаллахӀ дуьсур долуш ду. Амма кхидӀа долу хӀума шадерриге духур долуш ду, дӀадер долуш ду. «كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام», боху Дала. Ша долу хӀума хӀаллакьхилла дӀадер долуш ду. Дуьсун дерг ла илахӀа иллаллахӀ ду, ша цхьаъ ву боху АллахӀ Дала, висун верг. «لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم», эр ду АллахӀ Дала. Хьенан ду паччахьалла, эр ду АллахӀ Дала, мохь тоьхна. Шайла хӀума йийна хӀаллакьхина дӀаяьккхина хир ю. Цхьа а цхьаъ хир вац шена чохь са долуш. Ша верриге велла хир ву. Белла пайхамарш хир бу, Ӏалайхимуссалату вассалам. Делла маликаш хир ду, Ӏалайхимуссалату вассалам. Цхьа а цхьа хӀума дийна хир яц. АллахӀ Дала мохь тухур бу: «لمن الملك اليوم». Хьенан ду паччахьалла тахана? «لله الواحد القهار». Жоп дала цхьа а вац. Дала эр ду: шен ду паччахьалла, массо а хӀума эшийна волу, массо а хӀуманна тӀехь толам бина волу, массо а хӀума охьатаӀийна волу. Ахьа къобалдина долу дин сийлахь волу, онда волу, вехаш волу, шеца сакхт доцуш волу, ша цхьаъ волу АллахӀ Делан дин ду иза. Цо ша реза а хилла, цо ша къобалдина, цо ша хьуна даийтина. Хьо цу динехь валахь, АллахӀ Дала хьан сий дина. Амма ахь дан дезаш дерг хӀун ду? Ахь и сий кхидӀа дӀакхехьа дезаш ду. Хьал муха ду хьуна аьлча, хьоьга «хӀа» аьлла хьаделла иза. Хьаэца хӀара аьлла. Хьоьга хьаделла иза. ДӀакхехьа дезаш верг хьо ву иза. Хьо иштта чекхвалахь, и дӀахьуш, АллахӀ Дала хьуна ша цу шен Къуръан чохь юьйцуш йолу и исбаьхьалле ялсамане лур ю хьуна. Цу чохь долу шовданаш хир ду хьан. Цу чохь йолу и хаза хӀусамаш хир ю хьан. Цу чохь долу хаза даарш хир ду хьан. Цу чохь болу и хьур-мехкарий хир бу хьан. Даиман могуш хир ву хьо. Даиман къона хир ву хьо. Цкъа а цомгуш хир вац хьо. Цкъа а лийр вац хьо. Хьайна деззарг хир ду хьуна. Уггар лахара ялсамане хьо чу вахча а, кху дуьнен чохь мел долу хӀума а, кхин оццул иттуза долу хӀума а хьайн долахь долуш хир ву хьо. Уггар къенаг, кху дуьнен чохь мел долу хӀуманал а, юха кхин иттуза совнах долуш хир ву хьо. ТӀаккха кху дуьнен чохь мел доккха хӀума ду? И къуьйсуш Ӏаш нах бу. ТӀаккха хьо уггар къениг ву-кх. И уггар къе валахь хьо, уггар лахара ийман дерг хьо валахьа, и дарж хир ду хьан. Хьол лахара цхьа а вац аьлчи, уггар лахара ийман дерг, иза а гӀур ву ялсамане. Амма дарж лахара хир ду цуьнан. Амма цуьнан лахара дарж и хӀун ду? хӀокху дуьнен чохь мел долуш долу хӀуманал а, кхин иттуза совнах а. АллахӀ Дала оццул дика дина цунна, тӀаккха мел дика хир дара кхин лакхахь болчарна. Ткъа хӀума Фирдовси чу кхача йиш йолуш вай. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, Фирдовс ехалаш шаьш ялсамане йоьхучу хенахь, хьайн Ӏамале ца хьоьжуш, хьайн Ӏасалле, хьайн гӀийлалле ца хьоьжуш, Фирдовс ехалахь. ХӀунда аьлча Дала шен лаахь хьуна лур ма ю иза. Хьо мел Ӏеса валахь. Иза уггар лакхара ялсамане ю шуна, пайхамарш цу чохь бу, АллахӀан Ӏарш цунна тӀехула ю. Ялсаманашна юккъехь ялсамане ю иза. Цундела ялсамане хуьлуш ю хьуна, хьо ислам дин чохь, хьо чекхвалахь, хьо валлалц, хьо кхалхалц. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайн. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайн. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайн. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأقم الصلاة.